Rimeithuida nathum saikorali Varivarāwui mingli salam sādalei. Women's Day hi shanaobingwui vang mang maningmanei. Chiwui vang nathum saikorali Happy Women's Day kaji hi nathumli wish mingai. Hithāda Varivarāwui vang latluida otram khangatha samphang khangasak chiwui vang, Tangkhul Baptist Church Bangalore wui Women Department, yaokahoma khani, deacon bing, church workers bing kala nathum saikorali ningkashi kachungkha midalei. Ina aja nathumli Varivarāwui tui kala iwui theikakhui share sā kaji hili khavātla mavākapaila kachungkha leisālapai. Kha ithum seihā kasā eina nganālaga, machuk ngarumlaga, ithumwui mirinli, ithumwui ngashat, ithumwui society alungli khangachei khuirākapai leiakha, khuirākhavai sāsa kajiwui kachihān eina ina share sākhangainei. I will like to apologize our non-Tangkhul friends who are worshipping with us this morning, that I will not be able to give a gist of my sermon like our pastor. But based on the theme, my intention is to reassure and encourage our women that they are made equal by God, that they are smart and that they are innovative, and through such qualities, they can bring changes in our society and church. Rimeithuida haokaphok hili ina Bangalore li pamda khalei shanaobing, lairik tamda khaleibing runo, ot sāda khaleibing runo, nathumna sāda khalei chili mathālāk eina sāda khaleibing, success samphangda khaleibing, maikhayā samphangda khalei nathum sai, nathum rimeithuida nathumli appreciate sāngai, nathumli encourage sāngai. Nathumna apong kachungkha eina sharuk khuilaga, shimkhurlila, society lila, church alunglila khangachei khuirākhavai sāda khalei chiwui vang nathumli ningshiya. Nathumna sāda khalei hi mina theimisālapai, mina matheimisāmilapai. Kha nathumna shanao kasāhaoda shanaowui challenges kachungkha leisālala, ngasungkapai ngasunglaga nganingkāda khalei chiwui vang nathumli ningshiya, nathumli songai. Varivarāna nathumli somiruno, Varivarāwui ningyāng khaung nathumli tāshungmiruno da hāngngai. Mayarnaobing, shanaobingwui vangda machukmida khalei, kala rin kazakzaklaga shanaobingwui vang ot sāmida khalei, katommida khalei, athumli ngasolaga ithum ngaraichāda ot sāngarumda khalei, shanaobingwui vang ithum society li, shimkhurli, church li ngacheikhavai, khuirākhavai lungsanglāk eina ot sāmida khalei nathum mayarnaobing saikoralila Varivarāna somiruno, Varivarāwui ningyāng khaung hi nathumli tāshungmiruno kaji hi hāngngai. Aja zimiksho hi matailāk kahai zimiksholāknei. Okathui kuimareida aja zimiksho hi International Women's Day da mayonda khaleinei. Zimiksho hi shanaobingna ithumwui mirinli sākahai, athumwui talent ithumna appreciate sākhami, recognize sākhami, athumli katomkhami, athumli khayākashi khami zimiksholāknei. Ithum sai, ithumwui ningli aja zimiksho hi mayonngayi kya mamayonngayi khala da machukni chi, ngahānni chiva, mayonngayiya da kachungkhana hāngra. Kha zimiksho hina shanaobingwui khamathā mang maningla, okathuili shanaobingwui condition, shanaobingna kathāda okathuili khala kaji hila machukngasaka. Arui rāshungda shanaobingli mikumo akha sā, mikumo akhawui khayā khami, mi kaji mamila leida khalei. Ithumna news khayang tharan, kapā tharan, mikumoli sāyurli chakshimeida shanaobingli kachungkha shokhai sālala, aja rāshungda shanaobing kayākha kalākshi samphangda lei, kayākha shanaobingli chipatda lei. Arui rāshungda athumli equal sāhaida makhuirang kajila kachungkha lei. Chieina zimiksho hiva ithum ringkaphā eina khamayon eina ngasoda ithumli challenge sālāk kahai zimiksho akhanei. Machukngasaka ithumli. Ithum hithāda sāranla, kala hithāda hi maphāmanei jiakha ithum khi sārankhala, khi sāshi khala da ithum khamachuk zimikshonei. Chieina ithum aja hi Women's Sunday khamayon hi thāda kum chida mayonsei kaji pa eina maphaningsei. Kha ithumwui vang, ithum khi sālākshi khala da machukkhavai zimiksho hi sāngasakngai. Ithumwui theme, aja ngathorwui theme, ili mikahai theme hi, "Think equal, build smart, and innovate for change" kajinei. Theme hiwui kharinva kachangkhat khikhala jiakha, okathuili, okathui hi ithumna theiserra. Reikasang hi kapai maningla reisangda khaleinei. akap akai, ot chat chat semshoklaga leida khalei. Kha hiwui alungli, reisangda khalei alung hili, sāshokda khalei, kala sāda khalei ot saikora hina, shanaobingwui vang kaphā khi lei? Shanaobingli positive impact leida leila? Athumwui kankhana, athumwui ningkachāng chi ithumna yangmida leira? Ithumna decision kakhui, ithumna sāda khaleili, shanaobingli zangngasakda leila kaji hi, hiwui concern hi raise kasāna. Khiwuivang khala jiakha, ithumna thei, semkashok saikora, policy semda khalei saikora hi mayarnaomangna sāhaokida, shanaobingwui darkar kasā hi kachungkha mayangsangmithuida hānga. Chiwui vang, shanaobing vang advantage makhalei mang maningla, athumla zanglaga ot sākhavai opportunity space hi maleithuida hānga. Example sāda, India li 1960 and 70 li Green Revolution da khuirāi. Hi Green Revolution hi khiwuivang khala, heiwun mathāmeikhavai da athumna machine da shichinlaga, ari shichinphokki da hānga. Hithāda shikachin hi eina ma, production va kachungkha kāngsāhaowa, economic gain la kachungkha samphangngasaka, kha shanaobing otpam shimānhaowa da hānga. Shanaona sākasā ot chi machine na rākhuihaowa da hānga. Kala machine hi rāhaokida, machine hi singkhavai da shanaobingli va matamchitheila, mayarnaomangli tamchitheihaowa da hānga. Chiwuivang shanao kachungkha unemployment sāhaowa da hānga. Kathembingna study kasā tharan, shanaobingli sākazā kachungkha leisai. Khiwuivang khala shanaobing ot makasā tharan, gaharamangna ot kasā tharan, gahara chili sāzākahai tharan, kazākahai tharan, thikahai tharan, naongarābing, preiva ngarābing chamda okthuihaowa. Ringkhavai maleithui da hānga. Ari shikachin china shanao eina naoshinaoli chungmeithuida sāzai da hānga. Chieina, ithumna, okathuina, tongkhavai sāhaora, shanaobing, naoshinaobingli sākazā kachungkha leisai. Aja ithumwui city li pamlaga ithumwui khung kavā hi ringphāmeikha rāhaira, paimeikha rāhaira, Ola, Uber, kachungkha introduce sāi. Kha hi introduce kasā tharan, athumna kasā tharan, shanaobingwui darkar kasā, shanaobingwui concern hila makhuisangmithuihaowa da ithumlila machuksaka. Khiwuivang khala jiakha, Uber, ithumna news li kapā tharan, Uber, Ola ngayāshong tonglaga shanaobingli kachungkha zakshida sāmikahai, sāthatkahai kachungkha shoka. Hithāda rākashok mang eina, ithumli machukngasakluishitlaga, shanaobingli kathāda safe sāngasakchi kida safety measure hi introduce sānao jina. Hāngkhangai pava, ithumna sāda khalei saikorali policy kasemranu, decision kakhuiranu, ot semda khalei hili, shanaobing hili, shanaobingwui ningkachāng, shanaobingwui darkar sāda khalei hi makhuisangmithuihaida kaji hi ithumli machukngasaka. Kakhane sāda theme hina shanaobinglila encourage kasāna, shanaobinglila nathumla, nathumwui kashap kashoklaga sāda khalei saikora hili involve sālu, nathumla machuklu, nathumwui kathem chi kashoklu da hāngda khaleina. Theme hina ithumli shanao mayarnao makhaila concern raise sāda khalei hi machukngasakngai. Ithumna hili shanao da hāngda khalei hi khipākha maningmana, ithumwui ava, ithumwui azarva, ithumwui aniva, ithumwui ngasotnao, ithumwui ojā, ithumwui leikashibing, ithumwui ot sāngarumda khalei, ithumwui preiva, ithumwui naongalāvabing vang kahāngna. Ithum athumli kathāda nothāpai kida, ithum athumli yangkhaipairala? Chieina, okathuina yur akha semseida leida khalei hili, society akha semda leida khalei hili, organization akha semseida leida khalei hili, shanaobing hina kathāda sharuk khuishikhala da machukda khalei hili, ithum Vareshi akha sāda, ithumwui church liva kathāshida hi kaji hi machukngiya. Church hi khi do, ithumwui Varivarali khorumkhavai shimna. Varivara hi khipā do, shanao mayarnaoli ngaraichāda awui zakui khuilaga kasema Varivara china. Ithum aja Tangkhulwui churches alunglila khangachei kachungkha khuirāda lei. Hithāda city churches khalei hila khangacheina. Hiwui alungli policy semda khalei, plan semda khalei hili, shanaobing kayākha sharuk khuida lei. Shanaobingwui concern kayākha khuida khalei, phaningmida lei, machukmida khalei chi hi ithum machukngayiya. Church wui ot kasā tharan, committee kasem tharan, shanao kayākha sharuk khuida lei, shanaobingli apam kathāda chikāmida lei. Ina achonthang ishi Tangkhul Baptist Church Bangalore wui riyan khayang atam tharan, hiwui drafting committee hili shanao apā akhala mazangsāmana. Mayarnao mang sai, ishi Bangalore hili khalei, hiyākha lei, shanao hiyākha leida khaleili mazang, qualify sālāk kahai mazangsāmarala? Or athumlila chaka khami maphāmarala kaji hi machukngasakngai. Ithumwui church li phaningungngasakngai. Shanaobingwui role hi kathāda leikhala chi machukngasakngai. Khangachā thāda Sunday school eina women department li matangngasakngaimana. Khangachei khuirāngasakngai. Chieina aja zimiksho hi, arui ngathor hi ina ishi Tangkhul shanaobingli, mathālāk eina hili kāda khalei Bangalore bingli, nathum hi ngaraichai, ithum mayarnao eina ngaraichai. Nathum hi smart sāi, nathum hi innovative sālāk kahai mibingna da i encourage sāngai. Kala hikathā quality shichinlaga nathumna ithumwui society, Tangkhulwui society li, Tangkhulwui church li kaphā khangachei kachungkha khuirāpai kaji hi ina nathumli hāngchiphunngai. Chi encourage sākhavai ina Bible text hi choose sākahaina. Ithumna Bible text pāshok kahai, mathālāk eina Exodus chapter 1 eina 2 hi pākha, shanaobingna role kahak kakhui hi ithumna samphanga. Hili shanaobingna role ngareo kahai, kapai role maningmana. Khararchan chi shihaokida, shanao sāhaokida, ithumna yangkhai kahai, ithumna ignore sākahai, ithumna importance makhami shokpai. Kha mathālāk eina kapā tharan, Israelnaobingwui mirin, Israelnaobingwui thotchan, Israelnaobingwui shitkasangbingwui vang one of the defining moments ngasai. Hili shanaobing zangda khaleibing hi Shiphrah, Puah, kala pāshok kahai text chili shanao kathum mention sāi, kha athumwui aming mahāngmana. Kathema akhana hānga, ma, Moses maleisāda chiva Exodus li zangda khararchan hi maleisāmara da hānga. Kha shanaobing hi maleisāda chiva Moses maleisāmara. Kala Varivarana Israelnaobingwui vang kanshok khavai ot kasā hila maungshungsāmara da kahāng leiya. Ithumna khararchan hi mathālāk eina kapā tharan, ina hāngkahai thāda, courageous sālāk kahai, tekmateilāk kahai, tamkhui kapai ot kachungkha lei. Shanao kathum hina, or athum shanao phangā hina nganingkāda khalei hi, athumna ngasungda khalei hi, ichamcham kahai mili ngasung, khangasung maningmana. Kha Pharaoh, chi atamwui pangshap leimeithui kaji awunga, sāshimeithui kaji awungali khangasungana. Hi ina hānghai thāda kapai maningmana, malung kaping darkar kasā act akhana da hāngpai. Athumna athumwui manglā shimānhaokida kakhanang maleila, or kashiva maleila, athumna ot sāki sai. Athumna athumwui thangkhamei kashoka, athumwui sākatei kashoka. Tuila athumna mathālāk eina shichinlaga shikachinwui vang, athumna athumwui mirin mang kakan maningla nao kachungkha kankhui. Yang, khararchan chi pākhayang tharan, athumna awungana kakaso chi masāmana. Kachangkhatta yangli chi awunga china athumli tukhuilaga punishment milaga sāda pai. Kha athumna awungali ngaishi sālala, thangmei haokida athumna thangmeilāk eina athumli Varivarana mikahai talent chi shichinlaga sāhaokida athumli awunga chinala khikha masārarthui. Mayarnao makhalei atam tharan athumna step hi kakhuina. Hi ina bias sālāk eina kahāng maningko. Kha khararchan hi kapā tharan, chapter 1 eina chapter 2 kapā tharan, chiyākha khangachee khangacham, chiyākha saklāk kahai atam tharan, mayarnaowui maramli apā akhala makapihai matamna. Kha Bible na shanaobingna hiyākha saklāk eina ot sākahai hi phaningungko, kapihaida leiko, kala masot chikatda. Kha mayarnaowui maramli khikhala mahānghaimana. Ithum kachikathā mayarnaobingna, ei, mamashungmada leira, hiva maning, da ithumna question sāpai. Yang kha Bible na hili tharzar eina hānghaida lei. Khamataiya akha, ithumna tamkhui kapai akhana khikhala jiakha, chili hāngda khalei shanao kathum chi, khani china, avava eina naongalāva chiva rao, akhapa chiva Pharaohwui naongalāvana. Pānlam kapai maningmana. Akhana kashāngana, akhana kachāmana, akhana pangshap khaleina, akhana pangshap makhaleina. Kha thālala athum akha sālaga ot sāngaruma. Kaphā ot sāngaruma, mirin kankhui athum. Ithum shanaobingwui vang, ithumbingwui vangla tamkhuikhavai kaphā akha hili leida leida ina shānkhui. Kala Moseswui ava hinala, awui thangkhamei, awui smart kasā, awui innovative kasā hi chitheiya. Kachāng kathum, naoli kathum kapam hi mapaimada leira da i shitsanga. Shipaiwui eina, Pharaohwui shipaiwui eina kachāng kathum masāthatkhavai naoli thum kapam hi paida makhuimako i. Kathāda thumda leira? Avava china kayākha machukda leira, nao hi mathikhavai kayākha sāda leira? Chili lāngda, ana basket nao semkhuilaga kongli chihokta hila matakhak kahai, thangmeilāk kahai ot akhana. Khiwuivang khala jiakha, ithumna Exodus chapter 1 verses 22 pākha, Pharaoh awunga china arui Egyptian wui nao pharākhamibingli sāthatkhavai sālaga mungshungthu chieina, ara leida khalei shanao, naobing chili Nile wui kong chili hersangserra da hānga. Da ana kasā hi, ana kongli thāda naoli kachikhei chi, awungawui kahāng khanganā thāda theingasaka. Kha kachangkhatva ava awunga chili ngasungda khaleina, nao chi kankhuikhavai. Chiyākha khangachee atam chili, chiyākha kasak atam chili, ana hithāda phaningshokshapda khalei hi, hi khina khi chitheikhala jiakha, avavawui smart sā, avavawui innovative sā, avavawui thangkhamei hi ithumli theikhui ngasaka. Athumwui khararchan hi yanglaga, shanaobing hi malung mapingmana, malung mazangmana, mathangmeimana, mapangmana, pangshap maleimana, masāshapmana da ithum hāngshaprala? Pharaohna, ithumna khararchan kapā tharan Pharaoh hi ngacheehaowa. Israelnaobing hi mi chungmeihaiakha iwui wungramli athumna attack sālaga ili sāzakapai, iwui pangshap shimānpai da a ngacheehaowa. Kha ana khangachee hi mayarnao mangli khangachee sāsāhao. Ana shanaobingli undermine sāhaowa. Shanaobingli a mangacheemana. Awui ningliva shanaobing hina khikha masārarmara da machuksai. Kha hi Pharaohwui khamachuk sāsai. Mikumowui khamachuk sāsai. Mikumowui khamachukli kasāng khare ithumna shanaobingli yangkatā, yangkhai kahi leihaowa. Kha Varivarāwui khamachuk mangasāsāmana. Varivarāna shanaoli awui zakyui khuilaga semhaokida, ana shanaobingli khi makun leilei, ana kathāda semhao kaji a theiya. Chiwuivang Varivarāna shanaobingli shichinkida a mangangmana. Ana Israelnaobingwui vang plan sākahai, promise mikahai chi shanaobingli shichinlaga ungshung ngasaka. Awui vangva shanaobing hi manemmeikharmana, mateomeimana, ngaraichai. Chiwuivang eina ithumna hili machukkhavai akha khalei, Varivarāna shanaobingli awui mission li ot sākhavai apam khami hili problem maleilakha, mangangmada leimakha, shanaobingli ngaraichai eina shichinda leiakha, ithum mikumona khiwuivang eina shanaobingli shatkham pamsi, apam mamisi kaji hi machukngasakngai. Varivarāna shanaobingwui sākashap chili shitsangda leiakha, ithum mikumobing khisāda shanaobingwui sākashap chili mashitsangsi khala kaji hi machukngasakngai. Ithumna Bible kapā tharan, shanaobing himang maningmana, kha shanao kachungkha khararchan samphanga. Ithumna phaningungsei, Deborahwui mirin phaningungsei, Tekoawui thangkhamei shanaobing phaningungsei, Huldah phaningungsei, Rahabli phaningungsei, Estherli phaningungsei, Miriamli phaningungsei. Athumwui khararchan shilāk eina zanga. Kha ithumna kachangkhat eina mataina pāni chiva, athumli, athumna sākahai hi Israelnaobingwui mirinwui vang, Israelnaowui shitkasangwui vangva haklāk kahai, kannalāk kahai ot kachungkha sāmikahaina. Athumna manganingkāmi sāni chiva, Israelwui history, Israelwui thotchan hi ngateihao kajina. Kachungkhashi shanaobingna nganingkālaga Israelli kankhuilāka. Pāshok kahai passage li shanao kathum zangda lei. Hiwui ngachaili ina shanao akhawui maramli kashika meikhaingai. Awui ming hi Bible li kapikahai athishurda ali Moseswui achonva da kapisangai. Kala awui ming hi naoda Miriam da samphanga. Awui maramli ina hānghai thāda kachungkha makapihaimana. Kha ithumna kapā tharan khi theikhuikhala jiakha thangmeilāk kahai, sāshap, vāshap, vāshaplāk kahaiya shanao akhana da thānkhui. Ina athum hānghai shanaobing kala Miriam athum hi, athumwui sākashapwui vang, athumwui kathemwui vang, Bible na athumli recognize sāi, athumli phaningungmi. Ana Mosesli agatoli kankhui khavai kasā hi kapai ot maningmana. Kathem kaikhana hāngda a hi zingkum 6-7 mang matuileira da hānga. Tachākha nganuisālala, ana thangmeilāk kahaida, malung zanglāk kahai ot akha sāda, Israelnaobingwui vang kanmi khavaiya, Varivarana kapangkhui kahai Mosesli kankhui khami mang maningla, kha awui tui khamatui, awui action china shanaobing chili akha sāngasaklaga otsak ngarumsaka. Miriam hi kathāna akhana, shanaowui ngachaili kathāna akhana. Kachungkachāna awui maramli kachungkha matheisālala, Moses, Aaronli ngarumlaga, ngasolaga, Israelnaobingli lamhāngli kathānli zanga da hānga. Ithumna Miriam hi kathānana da hikathāda theikhuikhala jiakha, maram khani kathum lei. Rimeithuida Bible li prophet da title khami hi ali khamina da hānga. Prophet kajiya Varivarana kahowa da kahāngna. Varivarana ot sākhavai hokakhui mi chili prophet da kahona. Da shanaolila Varivarana hithāda hokhui kaji ithumli theikhui ngasaka, thānkhavai. Ali punishment khami, punishment mihaowa da ithumna Numbers li kapā tharan samphanga. Ali punishment mida, ali ngateida pamkhangasak tharan, yarui ahupva chi, Israelnaobing khipākha mangathumna da hānga. Moses kala Aaronla zangda a marairanglaga eina tangda ngaraiya da hānga. Da a hi ichamcham kahai shanao akha sāsāna jiva. Mangaraila nothāhaipai. Kha hithāda mi saikorana, Israel saikorana ngaraida khalei hiva, ngaraida khalei hiva, ithumli khi theikhui ngasakhala jiakha, a hi ichamcham kahai shanao maningmana. Kala mashoila Israelnaobingwui kathāna akhana da hi ithum theikhui ngasaka. Ithumna Micah kala Jeremiah kapā tharan, prophet khani hina Miriamli phaningunga. Kala Micahli chapter 6 verse 4 li mathālāk eina phaningunga. Kapisanghaida lei. Varivarana Israelnaobingli ngatangkhui khavai Moses, Aaron kala Miriamli chihorai kaji hi tharzā eina kapisanghaida lei. Ithumna theme chili hanungluisa. Thinking equal. Think equal da kahāng eina, mayarnao eina shanao hi thāda ngareichaowa. Athum ithumwui alungli differences maleimana da kahāng maningmana. Kha to think equal kaji khikhala jiakha shanaolila, mayarnaolila, makhaila, ngaraichāda importance khami, ngaraichāda treatment khami chili equal or equality hi kahona. Kala equal kaji eina ithumwui alungli sākathei, kala saklāk kahai atamli ithumna malung zanglāk eina sāshok kathei, sāshok kashap chili equal da hānga. To be clever, to be smart kaji kakhalatva thangkhamei da hānga. Saklāk kahai atam, chotchānglāk kahai atam, atam hili ithumna ithumwui thangkhamei shichinlaga sāshok kathei, sāshok kashap chili smart kahona. Innovate kaji eina ithumna ithumwui mirinli yanglaga ngachei kapai khuikharā, kala idea kathar shichinlaga khangachei khuirāda khalei chili innovate da kahona. Ithumna arui hāngkahai shanaobingwui mirin hi yanglaga Miriam, kala ashāva Jochebed, Pharaohwui naongalāva Bithia, Shiphrah, kala Puahwui khararchan hi yanglaga, ithumli theikhui ngasaka kajiya, athum hi ngaraichāya, equal na, athum hi smart sāya, athum hi innovative sāya da ithumli theikhui ngasaka. Athumwui Varivarana mikahai quality chi shichinlaga athumna khangachei khuirālāka. Athumna khangachei khangasak chieina Israelnaobingwui mirinlila khangachei kahaka khuirāya. raopam eina pam, raopamli pamkasā china athumli Varivarana ngatangkhui khamiwui mirin chi haophok ngasaka. Leikashiya Tangkhul shanaobing, ithumwui Bible li zangda khalei shanaobing hi yangkhuilaga ithum encourage sāsa. Ithum ninglumsa. Nathum saikora hi equal na, smart sāya, innovative sākashapwui pangshap leiya. Khiwuivang khala jiakha Varivarana nathumli ngaraichā eina semhaida lei. Leikashiya Tangkhul mayarnaobing, ithumla shanaobingwui pangshap, shanaobingwui sākashap hi ithum recognize sāmisa. Ithum phaningkhuisa. Khiwuivang khala jiakha athumlila Varivarana ngaraichā eina semhaida lei. Ithum machuk yangsa. Aja i manguimara da shitsanga inila kahāng tharan, aja ithumwui Tangkhulwui society li, shimkhurli, ngalānao, shanaona kachungkha nganaoda lei. Ina hi kahāng hili nguida i mashitsang, i manguisāmara. Shanao kachungkhana ot sālaga phāyuida lei. Ava avāli nganaoda lei. Zarpa chinaongarāli lairik tamkhavai runo, or ngatei apong kachungkha eina ngachonda lei. Ithumna ithumwui tradition eina yangsa jiakha hiva mayarnaona sākharan otna. Kha shanaona sāda lei. Ithum hithāda shanaona sāda khaleili ithum problem maleimana. Ithum mayai, ithum khuisangda lei. Thākha ithum apong area kateilila ithum shanaobingli chithāda welcome masāshila, accept masāshila, or khiwuivang eina ithum apong kateili accept masāngaithu kaji hi ithum machukngiya. Ithum hili Bangalore li pamlaga Tangkhul Baptist Church Bangalore, kala Tangkhul Naga Welfare Society li shanaoli ngasoda ot kasā hi phaningung yangsa. Preikhani sāda shimkhurwui vang khi phārakhala da khamachuk tharan, nani khaniwui kharan kasā chi phaningung yangsa. Ngasotnao sāda ithum apong kachungkhali, platform kachungkhali ot sākhangarum phaningung yangsa. Ot sākhangarum hili khamachuk tharan, shanaona masākashap, shanaobingna kaphā, kannalāk kahai tui hāngshok, kannalāk kahai khamataiya suggestion hi mamirākrangla kaji hi ithum machuk ngasakngai. Hi machuklaga phonda ithum church li hanungluishit ngasakngai. Ithumwui church li shanaobingwui apam role hi machuk ngasakngai. Okathuili shanaona yur, nation akha top organization run sāshapda lei, hiwui akhava sāpaida lei kha, ithum church lila khiwuivang eina shanaona akhava masāpaithu, khiwuivang eina shanaona mathānpaiki da kaji hi machuk ngasakngai. Varivarava ngaraida khaleina, shanaobingli shichin khavai, shanaobingli thānngasak khavai. Ithum Baptist Church bingwui haklāk kahai body, Baptist World Alliance na, ajakum athumwui General Council meeting Bahamas li kapam meeting li shanaowui maramli resolution matailāk eina khuikahai lei. Hiwui ngachaili ina khani hi nathumli chitheingai. Rimeithuida matailāk kahai athumna khi resolution khuikhala jiakha ithum ning ngatei phalungra da hānga. Resolution athishurda ithumna church li tamchithei kahai, hāngkahai, chiwui vang eina shanaobingli mathāda treatment makasā, akhana da makakhui vang, kala Varivarawui asā akhali equal sālaga makakhui chiwui vang ithum ning ngatei phalungra da athum resolution khui. Kakhaneli, kakhane resolution na khikhala jiakha, ara shanaobing hili ithumwui church li hakkhamei role hi kathāda mishikhala kaji hi ithum kharin leilaga, ithum commitment leilaga ot sāphalungra kaji hi resolution khuikahai lei. Yang ithum thākha khi machukki, iwui kaphaningliva atam rāhaira. Tangkhul church wui alungli shanao pastor, shanao ordination, kala association top level li kathāna sākasā atam rāhaira da i shitsanga. Ithumna aja Women Day celebrate sālaga ina hāngda khalei hi, shanao mayarnaoli yangtālaga against sālaga i khamatuipa, khamatui maningmana. Kha ithum Varivarana mikahai ithumwui quality, ithumwui talent hi theikhuingaroka, realize sāngaroklaga ithum akha sāda ngaraichāda okthuingarumsa, ot sāngarumsa kaji hiwui pokhangaina. 2011 wui census athishurda, Ukhrulwui population hi 1.84 lakhs na. Hiwui ngachaili mayarnaona 94,718, shanaona 89,280. Ithum Tangkhul society li aruila 50% human resource potential talent hi mashichinla leida khaleina. Apong haida hāngsa jiakha. Da aja thimva athishurda ithum smart sālāk eina build society semkahaosa, church semkahaosa jiakha 50% hi leida khalei talent, potential hi ithum shichin, ithum ot sākhangarum hi darkar sai. Hiwui vang ithum Varivarali seihā sālaga, machuklaga, idea kathar khuirālaga, kathāda ot sāngarumshi khala kaji hi rārāda khalei atamli ithum sākhavai sāsa kaji hi iwui seihā kala iwui kapona. Ithumna hithāda ot sākhangarum tharan, ajakum 2020 wui International Women's Day wui kharin ungshungra, kala ithumna rāda khalei atamli Tangkhulva, "We are generation equality" kaji hi hāngshapra, kala mi kateina ithumli yangkalaga ithumwui eina tamkhuipaira kaji hi iwui shitkasang kala iwui encouragement ngasāda lei. Varivarana ithum saikorali somiranu. Amen.